Parano si tamusule sia paiman si dupa kaboro lante penanda bisaran na puang matua umpamatan na pena ulendui channel YouTube YKB Bahasa Toraja. Ya tu kadan na puang latanan nung lan atu ya teh dia lalamai Galatia pasal 3 angka 55 saya lako 22. Galatia pasal 3 angka 55 saya lako 22. Apa dolo lata basa sia latanan nung tujuan nakadan na puang matua may komi ta masambayang. Tontong bangkan ni tumak kurre sumanga apuang. Tang tore tujuan nakamakwasan mi siapa kaboro mi palempan lante katuangki. Tote-mote kimangan dokumula mitundui kanilan umbasay sila unan nungi tujuan nakadami. Maondongan nakamakuasan mi opuang la umpati tanan manda ilan penangki. Kilala nenek kan ni sa umparenta kanila umpogaw itu dia nakatonganan mi. Lansangan na puang Yesu ki masambayang. Amin. Galatia pasal 3 angka 10 karua nakua. Belanna ia ke ludio mai tuntunan sukaran aluk tumana. Tangia mo ludio mai pangalu. Apa mangka tupuang matua umpak kamasyani tumana lako Abraham tete dio pangalu na dipakondi nakua pangalu sulu tu pada dipakaboro lan puang Yesus Kristus ya tu alu bak tu dandi makdin dipokada sia dadi dipogau keden dak dua bak tula bitau upogau ya tu pangalu ya to inang laden patunna lako tu to sialu ya to ya tu puang matua natandai sia napatongan to Yahudi sia to sarani kumua ia mo puang umpokadai umpogaui sia usundunni tu dio na pangalu na randuk dio mai kadadian lan surak madatu dinane madin umbasa itu kumua ia tu puang matua ia mau puang umpaden pangalu lako taunna surat Galatia umpak pakilalan ni lako taunna puang kumua ia tu puang umpaden pangalu lako taunna maondonganna lako Abraham tu di saaburan sia dikanasai mendadi ambek na mintu tongak patongan pangalu na puang lako Abraham tangnya pangalu di pokana puna labang sia tae patunna sangadina ia mau misa pangalu dio nakatuan saya lakona batu kasalamaran na mintu tolino dadi ia tu pangalu na puang ia to lendu kapuan na patunna sia tae bang misa apa lantelino ia te lapakulle tangla umpadadi batu la umparamporan dan nai tu pangalu ya to mui anna sukaran aluk duka ya tai anna pakulle tu sukaran aluk ya tu pangalu kapuan na puang matua ya to nasundun nilan puang Yesus Kristus ya tu puang Yesu ya mo tanda mana sana sia tanda sabinna kasundunan na pak kabro na puang matua la komintu tolino tu mate mo belan na dosa sia kasalan uleni puang Yesu nani puang matua usundun ni tu pangalu kasalamaran batu katuan saya lakona la komintu batina Abraham sulu tu dipakaboro lan puang Yesus Kristus ulendui kadan na puang tu tabasa lan atu ya te laum pakilala duka ke kumua ia tu katuan saya lakona tu dio mo kaleta sola nasang paralu lata tandai sia takatotongi kumua tangia belanna kamatotoranta sia kakinanta sangadina belanna pangalu na puang matua tu nasundun nilan puang Yesu ya moto misa pasanan sia petamba lako kita kumua lata pamanasa lan mintu allo katuanta tu mintu kasalamaran iya to si turu mamase kaboro sia kakinan ludio mai puang matua amin
Rampoin deta tu kadan na puang matua tu kipe lambiran lako kita sola nasang. Tontong bang kipe laku kumua ta subscribe ite kadan na puang matua. Sia tami kata kaki sola nasang la umpak bagian ni lako sang manes sang baineta. Tontong bang kipe tak dalako puang matua. Ana ia umpa rampoi ki itu dia nak kamauparan sia umpa siria ki kamarapasan. Kurre sumaya. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.